Қасқыр неге ұлайды? Қасқыр неге ұлайды? Қасқыр ма? Қасқыр, қасқыр. Іші пысқаннан? Қасқыр неге ұлайды? Сөйле алмайды ғой енді. Сөйле алмағасын ұлайды. Ит құсап ұрылмаған екен ұлайды шығар. Қасқыр неге ұлайды? Солай олар әлі айтатын шығар. Қасқыр неге ұлайды? Күле алмағасын ұлайды ғой. Асана операға ән айту үшін. Қасқыр адам құсап күле алмайды ғой.